Hello, dam maw Zomi? Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Nokha ni 2, Nipi ni, November ni 2, 2025, kalkhat sung thuthangte genkikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, Tedim Kali kikal lampelh kikhak. Tedim Township ah SAC in vanlam pan mi puak. Hakha Township ah CDF Hakha in night curfew bawl. SAC in vanlam pan bom khiatna hangin kha khat sung Chin State ah mi kua si. Chin State sunga township-te kiteelna khenpi nihna sungah kihel lo. Kiteelna ah kihel dingte tawh kizop nawn lohna CNDF party in pulak. October 27 in CDF CDMC in ukna sungah om ahi Tedim lampi kizikpi tungah SAC galkapte hong kahto ahih manin mipite zinsuk zintohna a lemzawk nadingin a kibawl ahi lampelh tawmvei sung kikhak phot hi ci-in CDF CDMC in October 27 in laisuaksak uh hi. Taingen khua a nawk lo lampite ahih leh kipai thei veve ding ci-in CDF CDMC in makai khat in gen hi. Kali Township pan Tedim 269 galkap lenah mi 17 vanleng tawh October 26 le 27 in SAC in vanlam tawh nga vei bang galkap puak hi ci-in Tonzang People Administration makai khat in pulak khia hi. Hih vanlengte zui-in Tedim ah District Governor hong tungin galkap zong kibehlap hi. Tedim ah hih bangin galkap hong behlapna pen SAC in Tonzang Township lakik nuam ahih kei leh kiteelna naita ahih manin a kinawngkaisak ding kidalkhawl nuam hi zaw ding cih kigencian thei nai lo hi ci-in Tonzang People Administration makai khat in gen hi. SAC in bom khiatna thuman lopi in gamtatnate hangin Hakha khuasungah nitak puapial loh ding night curfew CDF Hakha in October 28 ni-in tangko uh hi. Nitak puapial loh hun pen nitak nai 7 pan zingsang nai 5 kikal hi a, October 29, 2025 pan January 31, 2026 dong kuamah pusuah loh ding khalna nei uh hi. Night curfew bawlna a hang pen SAC in kiteelna paulap in khuasungah lut in mipite matna le Chin State mun kimah galkap behlap ahih manin mipite kepcing nading hi ci-in CDF Hakha Central Council in gen hi. Mipite in lungduai takin kihel nading le thukhun zuih ding, thukhun zui loin buaina a om le vaibuak kila lo ding ci-in CDF Hakha Central Council in gen hi. Chin State sungah SAC in bom a khiatna hangin October sung bekbek in naupang kihel mimal kua si a, mimal 50 kim in liamna ngah in khua pawlkhatte zong inn le lo nusia in galtai uh hi. Kanpetlet ah October 24 pan 25 sungin SAC bom khiatna hangin mipi thum si a, 15 in liamna ngah hi. Tua hangin dum tawh ding le pawi bawl loh ding CDF Kanpetlet makai khat in gen hi. Matupi ah zong SAC bom khiatna hang mahin meiphelh zum le zatote kisia a, mipite zong galtai om hi ci-in CDF Matupi makai khat in gen hi. Mindat Township sungah zong SAC ten vanlam pan a dona hangin sang naupang thum le numei khat si a, Hakha Township sungah zong naupang no nih si-in mimal 20 val in liamna ngah hi. Ukna buluah zawh kum 4 val sungin Chin State sungah SAC galkapte hangin tualsuak mipi 101 bang sita ding hi ci-in Assistance Association for Political Prisoners, AAPP in pulakna nei hi. SAC bawl ding kiteelna khenpi nihna pen January 11, 2026 in township 100 ah bawl dingin October 28 ni UEC in tangko a, tua lakah Chin State sunga township-te kihel lo hi. Kiteelna masa pen December 28 ni bawl dingin UEC in gen a, Chin State sung pan kiteelna bawl nading township nga a tangko khiatna uh pan Hakha le Tedim township-te khenpi masa ah kihel hi. Kiteelna pen khenpi thum in kibawl ding a, 2026 January bei ma in zawh dingin UEC in pulak hi ci-in ZNP le NCCP party-te tung pan kiza hi. 2025 kiteelpi ah a kihel ding CNDF former president mi nih le member mi thumte party thukhun om bangin CNDF party tawh kizom nawn lo hi ci-in CNDF party in laisuaksak hi. CNDF former president ahi Pu No Than Kap in May 21, 2021 in party pan paikhiatna laitin a, Pu Zo Zam pen 2021 party conference panin party zuih ding thuguipite lungkim zawh lohna tawh party pan a tawlnga khinsa khat ahi hi. Salai Ngingkepi Thian Uk Thang pen 2021 party conference ah kihel in tua khit kidawk nawn lo a, CNDF party thuguipite lungkim zawh lohna mah tawh a khawl khin khat ahi hi. Pu Van Mun Lian pen 2020 in Thantlang Township ah CNLD party tangmi dingin kihel a, tua zawh party thukhunte zuih zawh lohna mah tawh a khawl khin ahi hi. Pu Zo Zam in Yangon Region Amyotha Hluttaw ah Shan and Nationalities Democratic Party, SNDP tangmi in dem ding a, Pu No Than Ka pen New Chinland Congress Party, NCC pan Chin State Amyotha Hluttaw a mattit le Salai Ngengpi Thian Uk Thang pen Chin State Amyotha Hluttaw a mat tongah kidem ding uh hi. CNLD party pen 2021 ukna buluah khit zawh party registration bawl kik nai lo hi. Lungdam, kei ka min Sian Zun Zun hi.